kupi gob. Yo, lagèe biasa. Jadi, meunyoe tanyoe teupèh keunoe. Ha. Teupèh daripada idong, meunyoe teupèh watèe tanyoe jak seumayang pun na teupèh droe inong. Na gadôh seumayang. Nyan teupèh. Tapi meunyoe bak balek Honda meunoe, kan balek nyan kheun cit. Pun na teupèh, pun na hit. Ha, tapi lôn na hit nyan, oh nyoe baru deungoe. Ha. Nyan lôn nyoe baru deungoe hit nyan. Nyoe coy. Nyoe. Nyan tolong ureueng kon. Nyan tapi bahasa, tapi bahasa jameun dah, nyan asli. Tak nak bahasa. Lampu lam ratus taloe. Oh. Ha, kalau nyan, ya. Batal mari awak jamoe. Dapat na bahasa nyang tuha-tuha dah bahasa dia. Jadi, ha, kon nyoe teulayi-teulayi umu 50 hana pakèk lé tu. Dia 70 pakèk umu. Na bahasa lôn teuring kheun-kheun yo. Peue kheun dah. Na tuha bahasa jih. Hana tong dikheun ulèh. Jareueng na deungoe. Ma nyang meulanggeh nyan ka tamah cit. Meulangeh jareueng-jareueng. Meulangeh, nyan ramè. Nyan lawan Aceh jih, ya. Jadi biasa. Nyan tadi. Lawak. Enggak. Meulangeh itu populer di Aceh Besar, menyebut meulangeh itu di saat konflik. Ya. Ha. Wong ka meulangeh pih cok. Ha. Awak tengok hana meulangeh, ha. Meunyo nek min di Aceh Jaya kan ngaji peue bahasa nyan. Banyak dia dalam no. Orang lam no lah, Eji. Oh, lam no, hamce. Hamce. Awaknya. Ha. Di ukoe bak mané. Ha. Ya kan? Ha. Di ukoe bak u. Ha. Di u peugah ke bak mané. Ha. Bak tagè pageue. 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 Pageue saya dong. Bak tagè pageue. Koh bak u. Ha. Peugah bak mané. Ha. Bak mané. Bak tagè pageue. Maksud jih tadi bak, ya. Yuko bak u peugah bak mané. Oh. Tapi bak tagoe pageue. Ya, bahasa lam no, ah. Ada macam tu no. Keman, keman. Kiban peugah lam no ni? Keundè. Oh, betul. Oh, keundè ke, ha. Ha, ke, ha, betul. Ha, keundè ke, ha. Ha. Pakon lagèe nyan? Pakon lagèe nyan? Keundè lagèe, ha. Bak ambè, bak ambè, ha. Ke? Batin, batin. Macet, macet, ukun. Peue, bamin ho. Pane pakai wo bak abu tu atem doh-doh. Wah, lôn pun patai ka. Kupikir atai batu aneuk am doh. Padahai baroi woe bak kabu ka tu'oh mata ka meudoh-doh lé. Oh, iya, iya. Ka tu'oh mata, tu'oh mata. Ya. Jadi, kita duduk daripada rumah Aceh. Betul. Tak dia ke jago. Jadi, ureueng payah plueng tu. Oh. Payah plueng peue nyoe. Siapa ka peugah dia? Ha, keunyi. Bareh, di woe bak kabu. Ka tu'oh maté meudoh-doh. Peue ka peugah lôn teudeungoe lewat. Até ka peugah, gitu dah. Maté. Ha. Tu'oh mata kat nyan, baroi woe bak kabu tu'oh mata. Meunan teuh ka peugah. Ai, tamah bahasa-bahasa gok. Bahasa pungkai ban. Ya. Baroi peugah dah nyoe. Ya, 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 ya. Nyoe tanya tu'oh mata ju ah. Tu'oh mata. Ha, nyan ka mengerti. Nyan tu le lakoe awak Libre, ya. Ha. Tapi ka geujak bak dokto, ijok pèk bebek lah, ya. Peue nyang kheun? Iyo, oh, troe lé ko. Peue keupeugah nyan kheun? Nyoe dulang lom. Ijok. Peue lé keupeugah nyan kheun? Nyoe hana peugah lé. Itulah bahasa lucu di sini. Bak terjemahan nah, nah. Nyan lagèe watèe ijak bak Prata malam. Kan jak moto teurah je tu. Jadi ke moto gerabak laju. Moto gerabak. Jadi aneuk miet bèk peugah. Ureueng cèk èk laju. Jadi aneuk miet bèk. Bèk. Upat bèk, berarti bèk. Aneuk miet bèk. Ureueng cèk laju lah. Ureueng cèk laju. Ureueng cèk laju. Boh agam, boh inong. Boh agam, boh inong. Aneuk miet, aneuk miet. Aneuk miet. Beda kali lé ka peugah lé. Krak dak mata. Jadi, krak dak mata lam nyoe, ah. Oh, biar lah, biar lah. Boh drin beri ke? Boh drin, eh? Boh drin. Boh drin. Boh drin ni. Boh drin ni ke? Ya. Jadi, nyoe jak lam nyoe bloe boh drin. Tak tengok, tak tengok apa? Ada nak. Boh drin. Ya, kamoe ilong ngam kheun boh drin. Boh drin. Boh drin. Boh drin. Drin panyang je. Boh drin. Boh drin. Boh drin. Ha. Kan barô nyang kujak. Ha, gini, barô. Nyan antrok kampung lôn nyoe R nyan kureueng jeulaih. Ha, keu krueng kan, krueng. Krueng, krueng. Krueng, krueng. Krueng. Langkung ni, langkung tapi. Kamoe lagèe krueng aba, krueng aba. Ha. Kon krueng, nyan nan na krueng. Ha. Krueng aba. Meunyoe cit dara ka ikheun krueng. Krueng. Ya, awak ureueng kheun gampông lôn Nangga Rombang. Kamoe Lang Gombang. Lang Gombang. Gombang. Lang Gombang. Nyan hana Nang Gombang. Ha, Lang Gombang. Nyan ka awak Pekan ke? Ha. Berarti nyang mungkin bahasa laén kon lam gombang, nyan kon ureueng longa. Ya, nyan awak beukan. Awak beukan. Kon orang pribumi, kon asli. Ya. Lé toh. Jadi nyang lucu awak longa tapi kheun awak beukan. Lé toh nyang toh keu awak beukan hom. Pokoknya tengok ni. Jadi hom jak beukan. Pak beukan hom. Oh. Peue beukan nyan hana jelas. Hom jak. Kalau hana jelas keu jak beukan Aceh. Tetap jak beukan. Beukan Aceh. Payah tanyong ni, beukan toh jak. Beukan toh. Kon longa. Jadi, takam laén meujut nyan awak beukan. Kupi tu bodoh tayang, eh. Iduek ya jun pih awak beukan. Betul, oh, Muhammad Indonesia. Jadi, awak beukan, eh. Jadi, hanya itu, Cik Man, eh. Ya. Bincang-bincang bersama rekan-rekan DKAB, ya. DKAB. Ada Nek Min. Ada Bang Nawi, Bang Nawi. Ada ketua DKA Pak Bur, Pak Bur. Ada Cik Abrar ni, Cik Abrar. Ada Propos. Propos. Nice, ya. Ada saya sendiri. Cik Man, jangan lupa. Ya. Ya. Ini sekedar hiburan, ya, jangan diambil hati, jangan sakit hati. Ya, karena masukkan saja, ya. Masuk di hati. Jangan dimasuk hati, ya. Kami hanya bro. Ya, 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 betul. Oke. Ya. Terima kasih setelah menonton. Jangan lupa di-subscribe, ya. Assalamualaikum. Mandi.